щибго жавги реццун бегьулеб буго гӀадамазе. Жеги гьабун кин дила жо, кинаб хъвай-бакъаде жо, щиб дила жо бугеб гьаниб абун. Цинги гьеб бакӀалда цин кӀела, кинаб хӀакъаб бугеб, кинаб божи бугеб, кинаб къватӀир Аллагьасда тӀумалъул аманалъ бугеб гӀарбазул гӀазабалъул хъаталъ, масала, гьебги абун, битӀараб чагӀи ратана. КӀиябго къвалъул хатар. Исламалъул хатар буго, унел шартӀул иман, исламалъул хатар буго, ширкиги гьабураб гӀадамал, гьеле унел шаргӀалъул хатар буго, гӀемер масала къвалъул хатар буго гӀадамал. Щай данилаб хӀалалъ тараб далилалъе, гьел гъоркьун буго, гьел нахъ ккалъун гьавун тӀехьиги гьабула. Гьел Аллагьас хасаб гӀибадатги гьабулелъун чагӀи буго, Аллагь нилъер гьаб хӀакъ исламалъул чагӀи. Нилъер аварагасул заманалъ бахъараб гурони, нилъер рукӀараб аварагасул заманалъ ислам букӀараб. Нилъер гӀадамал аварагас бахъараб ислам букӀараб, кинаб цӀар ислам, ва асил мукъулъин аварагасул магӀна букӀараб. Цо-цо гӀадамал кколеб буго, нилъер ислам цин нилъер аварагасул заманалъ бахъараб гурони, цӀар гьечӀин абун кколеб буго, гӀадамал гьечӀеб дин гьечӀин. ХӀакъикъаталъ буго, дуниял бижарасда гӀадамал ругел бижарасда гӀалайгьиссалату вассалам гьесда хъван ислам. Кинаниги аварагзабиги нилъер исламалъул диналъул нухда рукӀа чагӀи. Нух гьеб цо буго, тӀагӀид гьеб цо буго, Аллагьас гьеб цо буго, гьеб буго, гьеб буго, гьеб буго. أشهد أن لا إله إلا الله وأن آدم عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن آدم نبي الله. Кколищ дин бачӀараб кинал ваз Аллагь цо буго. ГӀиса, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن عيسى نبي الله. Дин бачӀараб. Гьадин кидин бачӀун, дин щибаб дин бачӀараб буго. Ахиралда киназего, киназего, хатамул анбия, киназего кӀалеб буго, гьесде божизе гьелги руго, церукъалъун аварагзаби гьесде божизе руго, гьеб божизе къотӀа рикӀарав кинабниги церукъалъун аварагзаби. Цевар вахъин гьечӀо, цевар вахъин гьанго. Гьадинаб заманалда гьадинав авараг вукӀине вугев, гьадинав заманалда аварагасда божулел ратанани, гуронани, нуж аварагзабилъунги ритӀуларел, гьадинаб шартӀалда ритӀараб буго кинабниги аварагзаби. Цевар аварагасда гьадинаб нижер Тавраталда гьабула буго, кинабго цевар аварагасул сипатги суратги, чанго нухалъ бицун букӀараб буго. Гьезие бинис бахъун букӀиналъул. Гьезие бинис бахъун букӀиналъул. Гьанже ругел цо-цо хӀакъал диналъул, хӀакъал нухда бищун букӀун буго, церукъалъун диналъул гьанахъун гьабун диналъул гӀадамазул гӀадамал лъалев вуго, Къуръаналъул цебе хал ва Расул сипаталда лъалев лъалев. Кинабго гьечӀони гъоза жаниб заман цо ритӀухъал агьлу китаб чӀвай руго цо росахъе. Гьанже хабар бачӀана хадуб нилъее. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين гьел чагӀи щал, الذين гьел гӀадамал, آمنوا гьелдаса иман лъуралъун ругел гӀадамал, ولم يلبسوا إيمانهم, ولم يلبسوا إيمانهم. Дол иманалъ кинаб бугониги ширкиялдахун хурхаб чиги гьабичӀеб, дол иманалъ ширкиялдахун кинаб бугониги жоба гъовайги гьабичӀеб. Цинги гьале лъун ругел гӀадамал, иман лъуралъун ругел гӀадамал абуни сипат буго. بظلم, зулмуялдалъун, зулмуялъул магӀна щиб? Мунагьалдалъун. Зулму мунагь магӀна. Зулму бачӀуна гьаниб ширкли магӀнаялда. БатӀа-батӀа магӀна бачӀун буго. ГӀемер сани хӀалтӀизаб буго ширкли магӀнаялда. Ширкиялдаса кӀудиялъун буго мунагь гьечӀелъулха. أولئك, гьедин гьабулелъун ругел гӀадамал, гьезул иманги лъурал, жидер иманалда гъоркь кинаб бугониги зулму гьечӀел, жидер иманалда гъоркь кинаб бугониги ширкиги гьечӀел. Гьел гӀадамал сипат гьабун буго, кинал чагӀи гьел авараг, أولئك, аварагас гьабун буго, гьел гӀадамал ругила, لهم الأمن, гьезие божилъи бугила Аллагьасдаса гӀазабалдаса. Божи бугел чагӀи, кинаб бугониги Аллагьас рахъан гӀазаб гьел гӀадамазе, иман лъуралъун ругел гӀадамаз масала букӀине гьечӀила. Цинги гьел дила битӀараб хӀакъаб умумузда лъугьунел кьучӀалъ нух бугел, лъугьунел нухалда рукӀине ругел лъугьунел чагӀи ругел гьел, ин абулеб. Абу аят рещтӀунелъул бер бугони аварагас гӀалайгьи салам, أشفق منها أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Аварагасул асхӀабзаби цӀакъ кутакалда хӀинкъанила гьаб аят рещтӀараб мехалъ. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون абулеб гьаб аят рещтӀараб мехалъ, кутакалда цӀакъ хӀинкъанила. Цинги асхӀабзаби авараг гъозабуна, я Бичасул авараг, кинин нилъеца гьаб зулму гьабулареб? Кинин нилъеца, масала, мунагь-хатӀа гьабулареб? Мунагь-хатӀа гьабичӀого щиб гьаниб гьабичӀого? Мунагь-хатӀа, масала, гьабуна, гьабуна, цин мушрикал, цин мушрикал гӀадамал бакӀалде, масала, аят Къуръан чӀваха. Гьеб мунагь гьабичӀого, масала, гьаниб гьабичӀого щиб Бичасул авараг мунагь гьабичӀого? Цин аварагас гьанир, гӀалайгьиссалату вассалам, ليس كما تظنون, нужеда ракӀалде кколеб гьедин бугеб гуреб, وإنما هو كما قال لقمان, Лукъманасе абухъе бугила гьадин. Аллагьас амру кьана жидер ватасде: «Ле, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم», амру кьана Лукъманасе ватасде. Гьадин гьаб жо бугин нужедаги гьеб. Гъос абунсин жидер ватасде, ле, дир гьитӀинав васила. Гурелъул дуца Аллагьасдехун кинаб мушриклъи гьабугейила, Дуца дир гьеб щирклъи гьабунани, гьеб кутакалда кӀудиявлъун бугеб кӀудияб мунагьилаха, кӀудияб зулмуялъе. Дуца гьеб гьабунани, кӀудияб мунагьлъун бугеб жо бугилан. Гьагъадин абуралъун бугеб жо бугилан нужее, Лукъманас жиндирго васасда абураб гӀадин абураб бугин нужеде. Дин нужер цӀакъго Аллагьасул рахӀматалъул къокъацӀун нуж рукӀунгейила, цӀакъго гьеб къвалда жаниб цинги мунагьги гьабун цинги жал капурзабиги ругел, гьадинаб бакӀалдехун хутӀулел жал, иманалда гьечӀел чагӀилъун хутӀулин абуралъунги пикруялда рукӀунгейила нуж. Цинги нужее кинаб бугин Аллагьасул рахъалъан бацӀцӀад рахӀлъи, рахӀлъи бугин абун абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цинги ва тилка хӀужжатуна, гуреб гьанже хадуб. Ва тилка хӀужжатуна атайнаха Ибрагьима гӀала къавмигьи, нарфагӀу даражатин ман нашаъ, инна раббака лахӀакимун гӀалим. Ва тилка хӀужжатуна, гьаб ишара кица гьабулеб кибе. Ва тилка, дур цебе букӀаралъун буго хӀужжа, далил, цебе аралъун бугеб нилъее Аллагьас къвайда жан дусие Ибрагьим халилие кьуралъун букӀаралъун бугеб хӀужжа. МагӀна щиб, Аллагь цо вукӀиналда тӀуритӀел гьабулелъун бугеб хӀужжаби чӀезабун рукӀана хо гъозие вукӀинчӀха. Цин гьале дила цӀва бакканила, цӀва баккараб мехалъ дица дила гьеб кколарин дила Аллагьлъун анила гъоб, цинги бачӀанила моцӀ, цинги гьебги бачӀанила, гьебги анила, цинги бачӀанила бакъ, гьебги бачӀанила, гьелъие гьабилин мисаллъун ан вукӀарав чи киналда рихьизаричӀеб къвара. Гьадин далилал хӀужжаби практически азар рихьизаруна. Практически Ибрагьим аварагас гъосихъ гӀазаб гьабун. Гьелда ккарчӀунчӀо. О, просто гъозда бихьизе гьавул буго, ле, гьале гьаб жо ккела, цадин гьабули, гьаб гьаб анила, гьаб дир Аллагь кколеб гьечӀила, балагь цо гьалдаса хъвата гьаб бихьанила, гьаб бихьан, гьалъги жо гьабичӀила, балагь гьалдаса хъвата гьаб бихьанила, гьаб нужеца гьабулеб мунго хъвата гьалги ругила, цинги цо гъозие цо мисаллъун букӀине жо гьабизе, гьеле бихьулищ дила Ибрагьим, гьанив ва тилка хӀужжатуна, гьаб дица бицаралъун далил хӀужжат чӀезабулъун дила, атайнаха Ибрагьима, дица Аллагьас абулеб. Дица Ибрагьимихъе кьурила гъодиналъун буго хӀужжабиги далилги баянан мухӀканаб якъинго бихьизабун практически гъосда хӀазаризе кьурин гъов, цинги гӀала къавма жиндир къавмалъ гъоза бихьизабизе, гьединаб хӀужжа кьурин, гьединаб нуж хӀазабунин гъосда жинца. Аллагьас гъодинаб хӀикмат кьурин вукӀун гъосда, гъосда кин гьале гъосда хӀажи гурваси. Аллагьас абула гъосда гьадин абе дуца, гьадин бичӀчӀи абе дида, гьадин абейин абун, гьединаб кьурин вукӀан инса. НарфагӀу даражатин гошуган, нарфагӀу даражатин ман нашаъ, дица дила хири вурхулила, например, диего бокьаралъун бугев чи дила дица даражалъул рахъалъан, гӀилмуялъул рахъалъан дила абулеб буго, Аллагьас, гӀилмуялъул рахъалъанги, пагьмуялъул рахъалъанги, аварагълъи кьеялъул рахъалъанги, гъосие кьуралъун бугеб рахъалъан дица бокьарав чи тӀаде вахъинин абулеб буго Аллагьас. Бокьарав чи, жиндие бокьарав чи. Аллагьас жиндие бокьарав чи масала гьедин вахъинав, гьедин бокьарав вахаринав вуго Ибрагьим гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьас бокьарав гъосие кинаб бугеб къуват букӀуна, гъосул рахъалъан бугеб гьале гьабизе бугеб рас. Гъосда тӀадаб жо Аллагьас абураб буго жо гьаби. Аллагьас абураб гьабуни гъосуле, гьале гъосда бищун тӀадаб. Аллагьас абураб гьабуни, Аллагьас гьабураб мехалъ гъов чи кӀудияб даражалда вахъине гьавула. БатӀалъичӀо, Аллагьасул гьасабги чӀала гьасаб. Нилъецаги Аллагьас абураб гьабураб чари лъугьуни, Аллагьас нилъ кӀудияб даражалда рахъинавула. Нилъеца гьабураб жо рекъараб къайдалъги Аллагьас кӀудияб даражалда рахъинавула. Амма цин нилъ гойин абун, дицго гьабулеб абураб жо рукӀине гьабуралъун. Авараг чанги бакӀал масала гъазаваталда бергьана авараг, бергьана авараг, асхӀабзаби бергьана. Гъо бергьанин абугеян, Аллагьасул къуваталдалъун, Аллагьасул кумекалдалъун аварагги бергьана, аварагасул асхӀабзаби бергьанин абине. Гьаб цин нилъ гьавун ахъо, авараг бергьанин, аварагасул цин жиндирго аварагасул Аллагьасул къуваталъ гьунаралъин абуралъун магӀналцин гьенибцин бачине бегьула цо. Гъой бачанани цо дагьаб цо ширкалда лъугьин магӀна бачӀун дов, значит, авараг вачӀун дов гьоркьове. Гьеб бакӀалъ гьединаб буго Аллагьасул кумекалдалъун бергьанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул асхӀабзаби, гьале гьаб жо, кидав кӀучӀин буго. Аварагзабацин гьелесго хӀалтӀизабулеб букӀараб жо буго. Жалин абун жо букӀунарелъулха. Кин гьабуни, кин къварилъи кканиги аварагзаби руссунареб буго Аллагьас. Аллагьас руссараб мехалъ кин бегьулареб, нилъер гӀадаталцин гьечӀелъун бугеб хаварикъул гӀадатин абулеб, хаварикъул. Гьелцин гьечӀеб жоцинги Аллагьас гъозие кьола. Щай гъозул гьадин чӀей бугелъул Аллагьасде, битӀараб гьадин къварилъи ккараб заман, къварилъи ккараб заман, я гӀадамал мугӀжизатлъун бугин, караматлъун бугин гъозие бихьизабизе, гьараб мехалъ бокьухъан Аллагьас гъозие кьола. Гьебги щиб гьелда жаниб хӀикматлъун, гъол гӀадамал битӀараб мухъалде рачӀине, лъигӀун, гьазие гӀасигӀун, кинаб гӀадамал бакӀинцин халкъалъе нахъе бахъун чагӀазул кумек букӀине. Инна раббака, Аллагь дун абулеб банчи. ХӀакимун гӀалимун абулеб Аллагьас Ибрагьим аварагасдаха, дур Аллагь дилан абулеб, дур мун хьихьулев, дуе тарбия кьолев хьунул дур БетӀергьан Аллагь дила хӀакимун. Кинабниги жо жиндир бакӀалда кколев вугин. ХӀакималъ магӀна букӀуна, жинди-жиндир бакӀалда дуниялалъул къватӀа Аллагьас жиб-жиб жо лъун. Гьитер инсанасе, мусулман чиясе, гӀадамасе жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀ лъун буго Аллагьас. ХӀайваналъе жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀ лъун буго Аллагьас. Ралъдалъ хӀайваналъе жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀ лъун буго Аллагьас. Къуразани хӀукмуцаги гьаб доб кинаб жо, кин дуниялда рекъезабун буго Аллагьас жиб-жиб жо. Жиб-жиб хӀучӀ-хъомор, гъоб букӀун бакӀал, гъолъие гъоб жаваб бакӀал, гъолъие ризкъи Аллагьас чӀезабун буго жиб-жиб бакӀ лъун. Жиб-жиб бакӀ лъун буго хӀайванал. Гъоб гъозие ризкъи чӀезабун буго Аллагьас. БетӀергьанас магӀишат щвабизе бахъун Аллагьас жо тунеб, щиб гьабун, киб гьабун. Сверухъ бакӀ гъолъие иш гъолда рекъараб бижун буго Аллагьас. БатӀи бахъан гуро гъолъие цин росулел хӀал. Гъолда рекъараб хӀайванги бижун буго гьаб гъоба. Гьаза хӀанчӀи ругон, хӀанчӀизе къварагӀунги, хӀамал рукӀунай гьебсер гъоги рукӀа гьас чӀезаб. Жиб-жиб жо гьалаб динан чӀезаб мукъа гьас. Севра дуба, севра лидерти акӀекъун дуба чӀа дура. Дубацин медведь вукӀун дура, чамиза вукӀун дура. Дубацин Аллагьас чи гъозицин чӀезаб мукъа гьас дуба хъунай. Об хеклъуги, хеклъуги чанги жокъунар дура. Гьалаб гъолдас мукъа ккола жо. Гьадаб гӀажаб гурони гьечӀо, щибго жинда жан, я херги жинда, я жиб жинда, я ракье, я ракье, кида круглосуточно, щибго ракье, кида ккола. Гьеб бакӀалъ Аллагьас рижун хӀайванат. Гьенир хӀайваназул Аллагьас кьезабун рахъуларин дуба. Гьадаб рахъалда хӀайванат рижун Аллагьас. Щибго жо бижулар, чанги хӀикмат буго, чанги гӀажаиб буго, рахъалда чанги кьеза, кьеза кколаро. Мугин хӀикмат буго, кколеб, Аллагьас кколеб, Аллагьас жиб кьезабун рахъалда. Аллагьас хвезе тун гьечӀо. Дова кӀалин дова гӀаздан лъимер кин ккун. Чезаби дугьаби кин дуги гӀадур кин ккун. Ва дица ибн Алла телевизор ха, телевизор дрова ина. Телевизор дрова ина. ГӀараб варасан передача ккун, хадур хадурасан. Радада гьаб катибе. ЦӀала Къуръан аятги, Къуръан аят хадур мирижи кинен дуня абушина, рухӀ цӀалулъа хӀужа рачӀун гьале жиб жо бахъун. Къуръан аят цӀализе цӀала. Гьале, гьале гьадин бугила, гьале гьадин хӀайван бугила, гьадин Аллагьас калам гьадин бугила, кколищ Аллагьас гьадин бугила, гьадин бугила, гьадин, гьадин рахъад бихьизабула, гьадин жобал бихьизабула, хӀанцӀу бихьизабула, дуниял абушин бихьизабула, цӀала Къуръанги балагьула, гӀажаиб бучӀи хъуба къазани кьеца. Дахъал кье, итикъат щула гьабули, Аллагьасул сипатал бихьали, Аллагьасул къуват бихьали жо кьеца, ва кьеца, авлин бугила, мирижи вахъуна чиха, гьагвагцин, цӀа балагь, гъорцин цӀа кье, кутакаб кӀудияб кеп абулеб буго кье. Аллагьасул къуват, Аллагьасул къудрат, хӀайваназул рахъалги, гьазул магӀишат, яшавги, гьоз гьабулеб жоги, нилъецинги кутакаб хӀал, хӀал кколеб буго. Цинги игӀтикъад щула гьаб, чани? Гур МухӀаммад, ракьи щула жо? Да, да. Гьоре гьанже, آتانا إبراهيم على قومه. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه, цинги гьеб далил, хӀужжат кинаб буго Ибрагьим аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къавмалде вачӀани, гьунар ккарал иман ашан. ووهبنا له إسحاق, гури МухӀаммад. إن ربك حكيم عليم, хӀикматун гӀалим, хӀикмат магӀна бищун башари гӀалимчи. ГӀалималъул магӀнаги буго Аллагьасул, Аллагьас жиндирго. Аллагьасе кинаб буго мунги ракьалда тӀад, щибго жо балъго Аллагьасул. Ракьалда балъго Аллагьасул. Инебго жо Аллагьасул. ЦӀинцӀра чӀахӀи, цӀинцӀра, цӀинцӀра, хъабхъади гьав, цӀинцӀра, хъуршиги, цӀинцӀра, гаргади, цӀинцӀра, гъордо кинаб гьав Аллагьасул нилъеда. РагӀун. Аллагьасда кин рагӀунареб Аллагьас Сулайман аварагасцин рагӀинарун мел, гьаб гьечӀеб гӀажаиб росизе цезаби. Сулайман аварагасцин рагӀинарун цӀинцӀра гъордо МухӀаммад. ЦӀуцӀу гьаракь. Гуре, хӀекъ кочӀ буцӀарани, хӀекъ кудер нуди нужер къоржан дитлу гьайна гьаму гъоржу гъоржу бетӀер цӀуцӀаралъха. ХӀекъ ккойила Сулайман аварагасул бо бачӀунеб бугила, Сулайман аварагасул боялъе нуж кинал мерхьизе бугила. ХӀекъ ккойила нуж гьанир лъугьайилан гьаракь гьаму азул цо цӀуцӀаралъ. Гьел гьаракь гьаму Сулайман аварагас. Цисаби, Аллагьас жиндирго лагъасда, жиндирго лагъасда цин рагӀинарун Аллагьас гьаб цӀуцӀаралъ гьаракь. Гьуй гьанже Аллагьасул вахъан ккезе щиб жаниб бичӀчӀин бице. Жиндирго лагъасда цин рагӀинарун бокьараб мехалъ, къуват кьун, гъури Аллагьас къуват кьун инсанас, гъури кьоло гъур бокьараб гӀедабизе. Гъоргулъи. Гьеб гьабун Аллагьасул. ХӀайван, кинабго хӀайван макьачӀо. Давуд аварагасул, тасбихӀ гьабулеб букӀара Давуд авараг, кинабго, кинабго ракьалда тӀад гъищинабго. РагӀун тасбихӀ гьабулеб букӀара, мигӀралъ кинабго, гьадинабго, Давуд аварагасда цин гьединаб кьун букӀара. Кинабго аварагасул кьун букӀара сипат сура, нилъеца кьола Аллагьасулха, гьединаб кьола гъози мугӀжизатал, караматал кьола руго, гӀадамал хъидатун, гӀадамал кантӀизе. Гьединаб вацӀцӀадаб кьураб мехалъ, Аллагьас чиясе кьола. Кьола. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Аллагьасул хӀинкъиги, хӀинкъиги чагӀаз Аллагьас гьединаб даражалда бокьараб лагъ гьечӀеха, бокьараб лагъги Аллагьас гьединаб даражалда бухӀинавула, гъов Аллагьасул гьабулеб гӀибадат гьабулехъонха. Гъолда муккиз вукӀин бегьуларо, балагьи гӀемер гӀибадат гьабун, балагьи Аллагьас жиндие кьуна гьадин мугӀжизат, гӀадамал гьалаб кьуна жиндие, жо гьадин чуйбила, ин абун масала вукӀин бегьуларо, вугьлъай Аллагьас. Наоборот, бахча, гьан бахча, гьадин жо. Гьадин къосинаб жо, цӀакъ чигун, цо яхъиба чигун, наоборот, ккезе бегьуларо. Гьадин, гьадин лъан чаги гӀадамал руго, гьадин жо, жидецун бахча гьабулебцин Аллагьас. Жалго жидедаго лъаларелги руго чан нилъер гӀадамал, дица авлиял гьабурса. Авлиял, жалго жидедагоцин, гьадин рукӀинцин лъаларелги руго чан гӀадамал. Гьадин руго Аллагьасул васал, гьадин рукӀуна, чайкам нилъее толаро Аллагьас. Гьанже цинги абуна, ووهبنا, гьанже хадуб гьабизин цо аят. ووهبنا له, лъабал аят щиб хӀанта? ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Аллагьу, Аллагьас абулеб буго, дица дила кьунила. Лъие кьураб? Ибрагьим, валадан кинир. وهبنا معنى чӀого кьун. وهبنا شيء, дица жеги чӀого кьун. ЧӀого кьун. Гьаб жо цо, жо кьун. Ибрагьим, Ибрагьим аварагасул ун буго 125 сон. Инги Ибрагьим аварагасул чӀужуялъул ун буго 700 гӀагарал инкӀиял. Гьаб гӀумруялда жаниб лъимер тун кье. Чесаби хел гьармал чагӀи кин тун кье. Гьал гьагъадин рукӀарал заманалъ жаниб Аллагьас гъосие чиха, жиндирго халкъалъ сагъатлъи гьабун кьун буго вала лъимер. Лъимер кьун ИсхӀакъ, гьале бачӀана, ИсхӀакъ бачӀана, ва ИсмагӀил гурлъи, ИсхӀакъ, ИсмагӀил кӀиялго, гьале кьуна Аллагьас. Херав чияс. Я, гьаб жо кидил букӀунав, гъосул чӀужуялъги абун. Кидил лъимер кьун, кинищ жи херав чи жойила. Жи херав чи, гьале Аллагьас бокьаничи. Бокьани Аллагьас, 140 сонаниги Аллагьас гъосдасан бокьани Аллагь хутӀа. Гьебги нилъее, нилъ кантӀизе биччарани, нилъеда ккола буго гӀолохъан дуния, гӀолохъаб гурин хун чӀуларин абун гьабуруса, гӀолохъаб гурин лъимал гьаруларин абун гьаниб. Ахират гьаруларин абун пикру гьединаб буго. Амма гьале, Аллагьас жиндиего бокьани, Аллагьас жиндиего бокьани гьаризарун буго, жиндиего бокьани. Ракьалдасан Адам вижараб мехалъ Аллагьас гьаб жо гьабизе кӀоларо. Эменги гьечӀого ГӀиса авараг вижараб мехалъ Аллагьас гьаб жо гьабизе кӀоларо. Эменги вугин гьав. Гьанже эменги вуго, вугониги херав вуго, херав вугониги гъосдасан Аллагьас бижинаб кинаб жо сипаталъ ккун Аллагьас кколеб. Бокьараб къайдалъ кинаб Аллагьас бокьараб, Аллагьас бокьараб, Аллагьас бокьараб бижинаб. Ракьалдасан жинда чагӀи. Бижун, гьелда щаклъи букӀин гурищ? Нужеда бихьулеб буго ракьалдасан бижун мушрикин, гьаб ракьалда щинаб. РухӀ цӀакъалъе лъугьун балагье нуж. Гьениб пихъалъе балагье нуж. А базар. Чан батӀай-батӀаяб, азарго батӀаяб кье буго, МухӀаммад. Гьаб базаралда араб пихъалъе. Гьаб ракь бучӀа, гьеб ракь. БахӀараб ракь, гьаб ракь. Гьаб ракьалдасан бахъун берцин щибаб балагье ханизачи. ЧӀагӀав чамасдакалъе чӀагӀав балагье. Жинда гъоб персикалъе хъвалай муцӀ бахъун берцин, гӀечалъе хъвалай муцӀ кье-кье батӀа-батӀа гьечӀи. Гьаб ракь кьолеб щибалъе хъвалай ханизачи. Жинда гӀадамаз абуцин, кин дир ракӀалъан чи вуго. Уй, ракьалдасан Аллагьас нилъее тӀагӀам бижинал руго, ризкъи бижинал руго, нилъее жинда жан би бугеб, кинаб жо бугеб, гьадинан оборот вулъу ахӀул гьабула. Гьале, ракьалдасан рижун гьадин нилъ рахъун тӀад, кквезарун гьадинан оборот вуго ахӀул жиндирго гьадин хъвади. Жинда кьабан Аллагьас нилъее нилъ хӀакъав. Нилъ гьадин чӀар хадув, хадув Аллагьас гъолеб хасаб агьлу руго. Дун нилъеца хӀисаб ккола. Кинабго Аллагьас хӀакъав, кинабго Аллагьас хӀакъав. Илда буго, илда бан кинабго. Дица дир гьенив вуго, Аллагьас кьунина чӀобого, гъосие ИсхӀакъ кьунина, гъосие Якъуб кьунина, Якъуб вуго, Якъуб вуго асул вас, асул вас. Валадул валад ина Якъубида. Якъубги кьунина дица гъосие. Ниги гъосул нахъасан тухум какизе. ИсхӀакъ вуго, масала, Якъуб абулев вуго, Якъуб кьунина. Валад вугил гъосие, ва валаду валад кколев. Валаду валад, васасул вас кьун гьадинан кьуница. Якъубин авлуг гьав. Гьанже куллан кинабниги инсанияв вугоанчал. Гьав кинабниги. Гьадайна рицин битӀараб нухалъ кквитӀанила кинабниги битӀараб унго гъолъун нухалъ кквитӀанила гьалъул гьанжи. Киназего жинца авараглъи кьун. ГӀелму кьун, хӀикматлъи кьун, гьениб гьалал аварагзабазе, гьал чагӀазе. Гьанже бицун Ибну Касирица абухъ магӀна бугеб гьадинаб, Аллагьас абулеб бугила, Ибрагьим чӀобого кьун Аллагьас нур ИсхӀакъ кида, сон гъосул гӀемерал соналги ран хадуб, хер лъараб мехалъ. Гъосул сон лъимер гьабиялдаса хьул къотӀараб мехалъ. Кьунил Ибрагьим аварагас, гурищ дила. Гьеб рохел бицана гъосде. Кин бицараб? Дун авараглъунги вукӀине вуго, дуе лъимерги кьезе буго, дуе наслуги букӀине буго, дур нахъа тухумалъул чагӀиги рукӀине руго. Гьеб рохел, нигӀматалъул рохел бицанила, гьадин додин наслу гуреха, аварагзабазул наслу букӀине буго дуе. Дудасан кьуне буго кинабниги аварагзаби. Гьел чидалъинги аварагзабазул киназул эмен, кир ишха миллат. Щи миллаталъун аминан, Ибрагьим миллаталъун аминан ишха, гьеле миллат, гьеле гъосул миллаталъул чагӀида гьикъу кинабниги, варасан кинабниги аварагзаби гъосдасан рачӀарал руго. Гъозул бетӀерлъи чи, масала, гъорлъун вихьизавун руго. Гьебмехалъинги кинабниги гӀибадаталъе вахъун къватӀив вахъизе вуго, гъовги гъов вуго. Цинги Аллагьас гъосие цинги лъикӀалъе, масала, гъорлъун кьуралъунги жалги руго гьанже. Ва НухӀги кьун, гьале, НухӀги, гьадайна, битӀараб нухалъ мун хъвалеб цеве. Ибрагьимидаса цеве вугищха, НухӀ авараг витӀани, Ибрагьим цеве вукӀарав вуго НухӀ авараг, чи? Гьевги асул чилъун вукӀун вуго. Цеве вугунани. Цинги гьебмехалъинги НухӀида абулеб буго, لأنه أبو البشر الثاني, кӀиабилев инсанасул, кӀиабилев эменин абун абулеб буго НухӀ аварагас, гьадин цӀакъ кьун вугоси. Цинги, ومن ذريته, гьесул зуррияталдасан вугила, гьев Ибрагьим зуррияталдасан вугила, Давуд, Давуд, Сулайман, ишхъал, гьалги гьесул зуррияталдасан вугила, гьалги хириялъун аварагзаби ишхъал. Гьелдаго хадуб Айюбги вугила ва Юсупги вугила, гьалги, гьалги гъосул чагӀи ишха, гъосул. гӀакълу чагӀи ругин гьаб дуниялалъул. Ай, аварагасин хӀалбихьилъун, унтиялдалъун, ишул аварагасин хӀалбихьилъун, ай, вацасул сиялъун мун кӀесарилъи гьаниб бачӀине букӀинабго, ай, аварагасул кӀесарилъи гьаниб бачӀине букӀинабго. КӀиялго аскӀор рехсанищ щай-щайгурелъул, кӀиязго гьабуралъун бугеб имтихӀан гьабун цо букӀанин гьазие Аллагьас хӀалбихьи. Ва Муса ва Гьарун дир эсулахъалъан вугев, милад зуррияталъан виччай Мусаги вугил, Гьарунги вугил, кӀиялго вацал вугищха? Мусаги Гьарун, Мусаги Гьарун, Муса, кӀиялго вацал вугищха, Мусаги Гьарун. Гьеб кӀиялго гьавун щейин абулеб, кӀиялго гӀахьал букӀиналъ гӀолейила, вацаллъун букӀиналъ гӀоло, гьедин абулеб. Муса цеве гьавурин, гьасда цеве гьавурин, щай-щайгурелъул. Муса Аллагьасул цадахъ кӀалъачӀо, Калимуллагь. Цеве гьабиялда жаниб кколеб буго хӀикмат. Дов щай Гьарун цеве вачӀинаб балагьун абулеб, Муса цеве гьавурин. Гьарун гьесда Муса цӀокӀав вугила, щай-щайгурелъул Гьарун авараггун, Аллагьгун кӀалъачӀин. Муса авараг Аллагьгун кӀалъай. Кколеб гьаб бакӀалда цӀекӀкӀине гӀелал гьудул хӀизабун, гьеб жаниб цин къагӀида бугин дирго. وكذلك نجزي المحسنين. Дица дила Ибрагьим аварагасде кин масала гьаб лъикӀлъи абуна, гьав щибалъе. Инги, гьединаб дила, дица жиндирго дуниялалъул рокъовги вукӀаго, унго-унго къагӀида гьабун, иманги исламги гьагъав чиясул бугонани дила, дица гьагъадинабго жаза гьабун лъикӀлъи гьав чияс. Гьаб лъикӀлъи буго. Нодра къакъугил аварагас гуро, дица гьадин абунилан нужееги абуни. Гьале. Гьаб гьалабун гьабун, щиб къватӀа. وكذلك نجزي المحسنين. Дица жаза гьечӀеха, Аллагьас абулеб. ЛъикӀлъи гьабураб жиндир гӀадамазе, гьадал аварагзабазе кин гьабураб? Аварагзабазе кин лъикӀлъи гьабураб, дов жидер гьабураб бугеб гӀамалалъулъги, жидер гьабураб бугеб иманалъулъги, жидер ритӀухълъиялъулъги Аллагьас хъун бугеб, гъоз гьабураб бугеб гъодинаб къуват кьечӀеха Аллагьас гъозие, гъодинаб гьунар кьун гъозие, гъодинаб карамат кьун гъозие, гъодинаб кашф кьун гъозие Аллагьас. Гьагъадинаб гъожо дила жинца нужееги кьолеб, лъикӀлъиеги. Нуж рукӀин нужеда лъанани, берцин гӀамал нужеца гьабунани, Аллагьас нужеда وزكريا. Дуниялда лъимер гьабине абулеб бугеб макьилъ, дуниялда лъугьа мехалъ, бакъадан цин Аллагьас гьезие ккола гьабула, бакъадан Аллагьас гьезие гьунар. Закария. Ие, Закария. Киналги аварагзабазул хисабалъе, иншаллагь, бакъадан ккелачӀин. Цебесеб хӀадисалда бицунеб буго, чӀужугӀадан гӀаврат йигин абун. ЧӀужугӀадан йигила гӀаврат. ГӀавратин абуралъ магӀна буго, чӀужугӀадан жив кинабниги гӀаврат буго. Гьанже гӀалимзабазул гьеб хилаф буго гьанже жаниб ккун, аварагасул хӀадисал буго рачӀа. ЧӀужугӀадан гӀаврат йигин абуралъ магӀна цадахъ босизе босун. Чанги масала, Малики мазгьабалдаги, АхӀмадил мазгьабалдаги чӀужугӀаданалъ кинабго къаркъала, хӀатта кӀиябго бер хутӀизанищ гьале. КӀиябго чатиласан бахъун, кӀиябго бер хутӀизан цо бищунаб бакӀ бахчун. Гьес гьавдал дурай кколел дурай чагӀи дурай, гӀадат бихьула. Малики мазгьабалда ругел гьаниб чагӀиги, АхӀмад ХӀанбали мазгьабалда ругел чагӀиги гӀемерисез гьез. Гьазул гьагъаз тӀадалъун бихьизабун буго чӀужугӀаданалъ кинаб къаркъала бахчизе кӀиябго бер хутӀизан. Гьеб бихьун кканти бихьизе кӀиябго бер тун, цо бищунаб чӀужугӀадан кинабниги гӀаврат бугел бахчизе кколила, гьедин тӀад гьабураб масъалалъул чагӀиги руго. Нилъер мазгьабалда, имам ШафигӀил мазгьабалда, ما عدا الوجه والكفين. Гьаб, цо бищунаб бакӀал ишхъарикье. Гьаб, кӀиябго кинаб ихтияр кьун чӀужугӀадан, цо бищунаб бакӀал гӀаврат бугин абун. Гьаб гӀадикьеха, дица абула гьаб гьеб гьабичӀого. Гъоцал хабаран, гьанив вообще бухӀин къурун чӀужугӀадан. Бахчизе бахъун чӀужугӀадан цо бахчуна къун рачӀана. Цо кӀунарасул речӀчӀун цо чӀада. Вообще бухӀин къизабалъ гӀилла буго, гӀилла буго. Кутакаб къуват буго, чӀужугӀадан пардавги ретӀаралъун чӀужугӀадан гьуниккаралъул хӀинкъиялъ магӀна буго. Гьагъадинай Аллагьасукьа хӀинкъулей гӀаданги гъой йикӀун, Аллагьас гьабуралъун бугеб пардавалъунги букӀун, Аллагьас абуралъун бугеб гьабурай чӀужу гъойги йикӀун, аварагас абуралъун бугеб нахъе кьахъа чӀужу гъойги йикӀун, гьеле гъоб къуват буго гъолъие кьола Аллагьас. ГӀадамал гӀакъилалъун бугел гӀадамал гъолъухъ хӀинкъизарулел руго, гъоде аскӀоре хъайцин хӀинкъизарулел руго гӀадамал. Жив докторас абуна, ва цеца гьабе, жив бищун хӀинкъулев жо щибин абуна. Бищун жив хӀинкъулев ругила, пардав барай чӀужугӀаданалде аскӀое ин, гьей чӀужугӀадан йихьизе иналдаса жив хӀинкъарав гьечӀин абуна. щиб قوة? Рагъалда قوة, щай? Подавитьлъун чӀухӀаран аскӀоб гъоб бихьинчи къинкъула. Гъоб бихьинчиясда ккола гьай жиндир чи жуго, гьай жиндир хъварал чи жуго, жиндир кепилазда хъварал чи жуго, чуччаб халкъин чи вуго, гъорет ккун жихъан гъода аскӀоб ккун хӀамбал кутугари, гъода аскӀоб къайцӀи къинкъула. Чи гьавла гъодине бацӀцӀалъи чӀун бацӀцӀалъи гури. Ой, зинат кетуле, чӀвав зинат кетуле, чӀвав хӀинкъизуле, ой, бицӀунула йиго. Хир гъода жаниб хӀикмалъи хъвалайун, лъебго гьадин, просто мун дица гьадин бицунеб буго. Гьадин гӀадамаца чанги чияс гьикъинос, чанги чиясда чувствовать гьабулеб буго. Гьаб бихьараб мехалъ гьазда хъун цо кинаб бугонаниги, гъоб шагӀир махсад ккозин, гъода хъунцинги гьаб гӀишкъиябго гьабизе, рокьиябго гьабизе, гьабго гьабизе кӀолеб гьечӀо гьадин. Гьале, хъулеб цӀуни кусол. Гьадин хӀикмат буго бажани. Такая хӀикмат буго, дица бицани, бугоцин ретӀаралъун нилъер гӀадамалъул къадру буго, къимат буго, хӀурмат бугоцин, Аллагьас цӀунула диего гьечӀищха, Аллагьу бахъабу вахъин нилъеда. Бусурбабазда кинаб мазгьаб тӀадаб жо буго, нилъеца къо гьабизе кколеб жо буго, нилъеда гьабизе тӀадаб нилъеца, рас ккезаб гьумерги, аб къати, аб букӀаха цоги щиб бахчизабизе кко. Ия. Щиб кьижун щуги? Кьижун ватиларун. وعن عبد الله بن مسعود, гьанже бачӀана гурищ гьале, нуж цебесеб хӀадисалъ бицун кӀван нилъеца, шайтӀанаб царахъ букӀун чӀужудан къватӀибе яхъанха. Цо гӀадан гӀаватги йигила, гьалдаса вахъ шайтӀан вукӀун, шайтӀанасги абугила, эй, гьале рачӀайила, гьале цо чӀужудан йигила къватӀибе яхъун. Балагьила гьолохъаби ахӀу, кинав ахӀулеб балагьи духъ. ШайтӀан, специально шайтӀан вуго гьедин хьвадулев, дол руччабазда хъундерал гьечӀеб. ШайтӀан вуго, гьале, гьадин абуни шайтӀан. Аллагьасде масала гъой чӀужугӀадан гӀагарлъизе ккани, нилъее гьав бицана гьанже гурухъалъул гъоя жаниб бищун гъваридаб рукъ букӀуна нилъер, бечӀал рукъинда унатица бищун гъваридаб рукъ, жаниб хъумукъун рукъ, специально хъумукъун рос гьадин гьеб тараб. Рукъ букӀуна, гъоба гъварид, гъоба жаниб гӀадамал бихьула. Гьениб гӀибадат гьелъидал гьел чӀужугӀадан гьелъин абун цалцал цо гьадин. Гьелда хъвалъин хӀадис букӀун гьанже рачӀине, гьанже авлацун цоги عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. عند الحديث الحميد أبو سلمة، النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицун гъос гьадина, къала аварагас гьадина, صلاة المرأة, чӀужугӀаданалъул как, аварагас гьадина, في بيتها, рокъоб бараб как, أفضل, хирияб бугила, من صلاتها في حجرتها, жиндирго рокъоб баралдаса. Жиндирго хӀужралъуб бараб какалдаса гъолъул жиндирго рокъоб бараб как лъикӀаб бугила. Хасса гъолъул хӀужра букӀунеб лъикӀаб гьабураб. Гъоб хӀужралъуб баралдаса, хасса хӀужралдаса. Рокъо жаниб гъобехун бараб букӀун цоги сан, цоги жаниб гӀамукӀун цоги рокъо, гъоба бараб лъикӀаб бугила. وصلاة, гъолъул как في مخدعها, жиндирго гьагъаб михдаъ буго гьитӀинаб рукъ, гьаб хӀужра магӀна буго бачӀун буго. Рокъо жаниб букӀун, рукъ жаниб букӀун, гьитӀинаб рукъ. Гьес хӀужра рукъин гьабулеб букӀуна, гьеб жинчияс гьабула, гьеб магӀарухъ букӀун гьав. Бусурбабазда кӀудиял чагӀаца жиндирго хӀужра рукъин гьабулеб букӀуна. Гьадин рукъин гьабулеб буго. Гьаб рукъ бай лъикӀаб бугин гъолъин гьабулеб буго, أفضل من صلاتها في بيتها. Жиндирго рукъалда баялдаса, рукъалда жаниб бугеб хӀужра рукъ букӀунай, гьаб гьитӀинаб хӀужра рукъалда жаниб бай лъикӀаб бугин. Гъоб хӀужра рукъалдасаги цоги бихьулареб бецӀаб рукъ батана гьечӀеха. Гъоба баялдаса, гъоба гъоб бецӀаб батарай, гъоб лъикӀаб бугин чӀужугӀаданалъул гьаб гъораб саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин абун намуна хӀадисалда равагьу Абу Давуд, цо хӀадис, цо хӀадисалда гъоркьинанги. Гьанже абулеб хадур, радияллагьу гӀангьу, гьадав ГӀабдуллагь ибн МасгӀудил васас, النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас къала, المرأة, чӀужугӀадан гьанив вачӀана гӀаврат бугеб, чӀужугӀадан гьале гӀаврат. Кинав чӀужугӀадан жо гӀавратлъун вукӀун вугев час? Гъос гъоркье жого бахъулеб. Кинабго халкъалав вугев гӀавратлъун магӀна бачӀун вугев. Гьанже гӀалимзабаз хъубазани, фукъагьаца кӀудияб гъудакъа цинги хӀалтӀи гьабун. ГӀавратлъун абураб мугӀза тӀадечӀи, кӀудияб цинги хӀалтӀи гьабун. Жиги имамас цинги гъудакъа жагьун хъулусун. وإذا خرجت, масала, дов чӀужугӀадан къватӀие яхъани, استشرفها الشيطان. ШайтӀаналъ гьабулеб цинги, уже гъудакъа уже контроль гьабула. ШайтӀаналъ цинги дов чӀужугӀадан контроль гьабула, цинги гъолъухъ баралагьи, чагӀи ралагьула. ЦӀехоло, цӀехоло. وزاد, цоги балъ цӀикӀкӀинабун цинги риваят: وأقرب ما تكون من وجه ربها وهي في قعر بيتها. Бищун, масала, гьай чӀужугӀаданалъ гьабулеб буго. ТӀадегӀанав Аллагьас гьабизе жо гьабизе вахъин, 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 бищун хирияб буго, жиндирго рукъалъул ва бищун бецӀаб бакӀалъул гӀибадат гьабизе вахъин бищун хирияб чӀужугӀаданалъ. Ва гьедин абулеб буго хӀадисалда, гьадав гъолъиса мисал хӀадис бугин гьав, ГӀабдуллагьиса мисал хӀадис буго, ГӀабдуллагьиса абулеб бугин, Аллагь разилъа, къала: ما صلت امرأة في صلاة, чӀужугӀаданалъ как бачӀида, как бачӀида кканиха, أحب إلى الله, Аллагьасе бокьараб, من أشد مكان في بيتها ظلمة, жиндирго рукъалда жаниб бецӀаблъун бугеб бакӀалдаса хирияб къуватаб как чӀужугӀаданалъул кьун букӀуна. Гьайнухъ как. Рукъ жаниб бугеб бецӀаб. ЛахӀ бецӀаб букӀун чӀун гьабиле. Гьелдаса къуватаблъун бугеб как чӀужугӀаданалъул букӀуна. Гьеб буго гьале гьаб Аллагьас гьаниб. Цоги цинги бицун буго, цинги عن أبي الأحوص عنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحب صلاة المرأة, чӀужугӀаданалъул бищун бокьараб как إلى الله, Аллагьасе, في أشد مكان, киб байтал дун гьаб, гъобго гьадин къадар бачун гьаб. Цоги риваяталда عند الطبراني قال: النساء, руччабин гӀаврат гьабугила. Руччаби. وإن المرأة, чӀужугӀадан хӀакъикъаталда لا تخرج إلا تخرج من بيتها, жиндир рокъоса къватӀи. وما بها, цинги بأس, цо кӀварго гьечӀеб жиндир къватӀи яхъун буго. Рокъоса къватӀи яхъин ккани, кӀвар бугеб жо букӀун кколелъул. КӀвар бугеб жо букӀун гурони чӀужугӀадан рокъоса къватӀи яхъин ихтияр гьечӀелъул. БетӀергьанасул изну букӀун гурони чӀужугӀадан къватӀи яхъин ихтияр гьечӀелъул. ЧӀаго цо важный жо къватӀи яхъин гурони чӀужугӀадан яхъин ихтияр букӀунарелъул. Гьанже яхъун къватӀие чӀужугӀаданха. Цо расин цо гуржи бугинги, амма кӀварай жо бугинги, амма яхъун къватӀиеха. Гьеб щиб гьабилан чай бачун шайтӀан. فيستشير هو الشيطان, шайтӀан пикру бугоан чалъухъ хъаравуллъухъ тӀад. فيقول, абулин шайтӀан: إنك, мун, абулеб гъолде, لا تمرين بأحد إلا أعجبتيه, абулеб буго. Мун дуда аскӀосан цониги чи ине гьечӀинила, мун йокьулей йикӀун гуронани, дудехун гӀажаиблъи гьабулей йикӀун гуронани, мун гьадин, ва, гьадин гьайда чиналъ йикӀа чури йикӀун иш гьайгун сигьинайгин абуралъун йикӀа жо гуронани, цониги чияс масала дуде аби гьечӀинила, гъокъварагӀал чурицин гъо руччабиги гъокъварагӀал чай гьавал, гъоркьун чай гъо, гьедин абулин шайтӀан хӀалде. Цинги гъоде гьадин илгьамалдалъун абу гьадин. وإن المرأة, чӀужугӀадамалъ абулеб бугоанчи, لتلبس ثيابها, цинги ретӀелги ретӀел, чӀужугӀадамалъ ретӀел ретӀелила чӀужугӀадамалъ. فيقال, цинги абулила: أين تريدين؟ Кин дуе ине хварагӀан абулеб чӀужугӀадамалда гьанчи. Гьанчи абулеб гъолъ, فتقول: أعود مريضا, цо унтарав чиясде яккизинайгин жин. Яги цинги, وأشهد جنازة, цо жаназа бугел бер бачӀун, жаназа бихьизе гьабизе гъойилайгин жин, гьадин абулеб гъолъ, гьадин гьадинан, أو أصلي في مسجد, яги цо масжидалда жаниб как базинайгин жин абун, гьадин гӀилла гьечӀи, гьадин щиб руччаб макар буго, чанги, чанги бакӀин гьабун, тӀерабин бахъаб хъуллу руччаби, чанги руго. Гьанинайгин жин, гьанинайгин абун, гӀаксалъун бакӀа гъолъул, гъол чиясги кигӀан гьадин гъой, бадал дараб, бадал дараб, жиндие Къуръан баккиго ва динна гъой ятинан букӀинарахъо, руччабго цинги гӀаксал гъоли шайтӀанал гъоди ккизабун гъоли, гьединан унел гъорахъани рахъун абулего. وما عبدت امرأة, чӀужугӀадамалъ лагълъи гьабуларила, ربها, жиндир БетӀергьанасе, مثل أن تعبده في بيتها, жиндирго рукъалда жаниб йикӀун гъолъ гьабулелъун бугеб гӀибадат ва релълъараб гӀибадат кин гъолъ букӀунареб? КъватӀи яхъун гьалъул гӀибадат букӀунареб.